Oras marihita saluhutna, taparade marawhanang pikirata lato mangihon hata ni debata, martangiang mahita. Asiniruhan itu hatta Jesus Kristus ma, natatong madongani hamu saluhutna lato mangihon hatana. Amin. Hurian itu hatta, taparade marawhanang pikirata lato mangihon hata ni debata, imanagabi turpu jamita di pertangyangan. Epistel Minggu tanggal 8 Mei tahun 2022 na dinedsian buku Sada Raja-Raja Biddu 10 pitu mamukasian ayat 10 pitu rodi ayat 24 songonom madidok disi. Jadi dung salpu akka jamita odeng marsahit ma anak ni paropuan sorangan nai pola pasang situtu sahitna laustos hosana dungi ninna paropuanima tu si Elia. Aha parsorak kutuho ali halak ni debata. Ruparodo ho tuau lau pasingoton dosakku. Dohot mabunu anaki. Dungi ninna si Elia mamadok nasida. Buat tuson anak mi. Dungi dibuat si Elia ma anak naisian apuanna. Los dibuan ibana tu gijang. Tu bilut nani inganan nai jala dia pehon ibana tu purumanna dungi jojo ma ibana tu Jahuba ninnama o ale Jahuba di patakku tung dohot ma paropuan na mabaluon sorang aki marhinamago bahinommu laho mabunu anakna dungi di babustang ma ibana tuluhadi di gijang ni dadanaki huhut jojo tu Jahuba ninnama Ali Jahuba di batakku. Ua paulak mahosanit edanakon tu bagasan ibana. Jadi, ditangihon Jahuba ma suara ni si Elia. Gabi mulak hosanit edanaki tu bagasan ibana las mangulu ibana. Dungi dibuat si Elia ma dadanaki. Jala dibuan sian bilut pergijang tutoro. Jala delihon ibana tu inginana uhuk didok si Elia. Idama na manguludo anak mon. Dongi didok paropuanima tu si Elia. Nuaing piasa huboto halak ni debatado ho. Jala hasitongado hatani Jahuba naruar siapa mangamu. Ido sahat na. Nagabi topik ni jamita di bagasa tikyo nima huaso ni debata na panguluhon. Hawa karongan panuirang Elia ima sahalak na poso ni debata na marharuan sian huta Tisbe Gilead. Ya lapatan ni guarnai ima sian hata Heber, sian padohan hata Eliyahu. Lapatan na Jahuba do debata. Na manurirangi do panuirang Elia uju di panggonggomiaw ni Raja Ahab, Ahasya, Yoram di harajaon Israel. Terberita do panuirangon ni Elia na paduduhon gokhuaso do debatani Israel. Jala dangarung turusna manang tuisipi debatani Israel. Tung marsituturo hamwa karongan panuirang Elia mangalo parsobaw to debatabal. Dibidu sa pulpiton mardongan huaso ni debata disurilakon panuirang Elia do naso jadi ro udan nang nabur. Tutu mamasa songoni saliling 3 tahun. Gaya masa ma halia potir di sadok luhat. Alai mulu si Elia di sarihod di patado nguluna. Namartabuni do ibana di topi ni sungai Kerit. Jala sianima ibana minum. Jala di tongos di patado pirong sikak babuan si panganon di ibana. Alai dun salah pusa tahun marsik ma sungai Keriti. Dongi disuruh di patama si Elia borhat tuhuta sarpat. Jepang na madisi sahalak paropuan na balu. Tongo tahili tiki masa ni haleon jala mauldo mga luisi panganon. Lumuwi musi sahalak ina na balu naso mardiha-diha na tinopok na. Alay tu sido ditongos Jahuba si Elia
lahu mangidu si panganon. Dina ubigi pangiduan ni holso ama ina na babalui. Hinarhonni na suara di ibana. Ia soholan itak sapuhol dohot miak saotik na diguri-guri. Mulu pangatusyon na irang sudah itak dohot miaki dang mga binasida. Alay las mati nama. Aliyah makarungan mga sahon huwaso ni dibata songon na pinasaha ni pawirang Elia ya itak dohot miak dang barna sudah sahat rodi naru udan pasal puhon logo niari nang halew na masa deteki. Tutuma masa songoni hamba karungan si kanupari bodo na sida mangan. Rapon si Elia nalas dohot maringan di bagas ni ina na balu. Dohot sa halak yanakon na. Damang dinang dohon sa porsyaon ia taida dison songon dia huwaso ni dibata naso haruduani. Natuk manupahi nguru niyaka na posona. Dang di pasobu di bata marmara halak na pasahatun dirina tu jahuba. Ia haroron si Elia tu bagas niya balui ima haroro na mabuan paso-paso naso haruduan ni rohani ina na babalui. Alay guarna pe na maringan di hasyangaron sana margatisorin do ragam yaka hamolon ragam yaka namasa. Dia potohon di turpu jamiton yang salpu akka jamita odeng akka barita lasirohai dang pigaliling nai marsahit na pasang ma yanak kon ni ina na mabalui jala lastos mahosana tung sada hamolon na burak dui di pakalalahan ni ina na mabalui tersongon na ditipa udan naso hasongan do na masay nga na mabalui ibana marpugus jala las mati musi yanak kon haholongan ni rohanay. Buita do purrohatta songon dia mahacit ni pakilalaan ni ina na balui. Asa di tonga-tonga ni pangajuan ini las segay madidi do ibana. Ujungna las segabi dituhun ibana mahata na sohata tu si Elia. Lahu paingot tudusana do hapi hararona jala mabunuh anak konay. Imana gabi namasa di rohani ina na balui maradupun pawirang Elia. Hamok karungan sa porsyaon songon namasa to sa halak ina na balui. Oro do songon ni masa di kono ni hita jol ma di pertike sunengon. Ujuro paro kilo na borati noloy do gabi didok di bata pamasahon sa luhut na. Sehira di bata na marsangajo manghumi jol may. Jojo jol may hamok karungan mabahin turu-turu na sudingkan maradupon di bata. Sa didok matuhanido na parohon pangunjudan. Hape ngarak tabuto hamak karungan dang dung hiya di masa di bata pangunjudan tu julmay. Balik sa tahi sa luhut akasak radingkad do sakap hatuaun sakap hasonangan do di sakapi di bata di guru ni julmay. Alay ima hajulmaun hinarohon ni nang gulap pardidaan na nang gulap pamikiron na ganggu haporsyon na las di ma di bata na manguhumi, di bata na parohon hamoloni. Ujung na suku-suku ma di bagasan rohana, lulu-lulu ma di bagasan rohana, di ma di dia do di bata. Buasa di paluas di bata na hachiton, hamolonon, paru kilonon, masa di guluku. Hamu karungan sa porsyaon, dia kana birdit na masa tunguru ni ina na balui tung di pakalalaw si Elia do songon dia do ni si taonom ni sebar husara di bagasan rohana paduha ni ina na matok tuibana babua buscir na mati ni gelik na ima hinorhon di harorona habinian ngasangalas rohana bui ibana marsaur di tuang-tuangan di bagasi bui na sidara marsipanganon marhiti-hiti huwaso ni di bata. Hapi ikomasama hamaulon hisongoli. Ali hamba karungan dito nga to ni hamaulon ni tujahu baru si Elia mangalu-alu. Dongi dia buan di bana ma dada kitu culuna las martangi yang mai bana tujahuba mangidu asini rohana asa di paulak hosani dadaki asa mulak mangulu musi dadaki.
Jala ditangi ho Jehovah do pangiduan ni si Elia. Jala mulak mangulung si dadanaki. Marhiti-hiti huwaso ni di bata. Hamwa karongan sa persyaon tutu sahali tunggok la si roha do ina na balui. Siala nang mulak mangulung si anak kon na nang mati. Jala las marhiti-hiti na masayma di bauba rohani ina na balui. Siyan nang sanga madok hata na koras to si Elia. Siyan nababir mida si Elia. Hinarhon niya ka na masay. Lasang basido di baulak di bata. Hatugun ni haporsyon na. Tarjol mama ibana. Tarhalomong ma ibana. Mida huwaso ni di bata. Las do ibana ma. Nuaik pe asa huboto. Halak ni di bata do ho. Jala hasitongad do. Hata ni Jehovah naruar siyan pamangamu. Damang dinang dongan sa porsyaon di bagasan gohar ni Tuhat ta Jesus, siyan turpu jami taon, takasma idauta na tutu situtudo, guk huwaso di bata, di sadok nasa natin opanay. Siyan pawirangon di pawirang Elia, takas situtudo tarida, na mardiula do huwaso haguguon ni di bata. Iba na do di bata na marhuwaso, mabahin asa masohot udan, gabi logo mahari. Alay iba na do, natuk parohon udan, asa di pornohi tanoi, jalabui tubuh musi akaswasuanan, marparabui jalamangas siyani, sudi akan nasa natiropay. Jehovah nagukwaso do ibana. Alay da hulad di si, kuwaso ni di bata, las takas do musi taida siya bariton, pabua ibana do, di bata Jehovah, napuna hangaluani, napuna hosani jolmay. Ibanado na manoppa hitaon, jala sa guru di ibanado hanguluatta. Ibanado di bata na marhuwaso panguluhuk kita. Jala siyan ibanado tahi, luhut na naanong dito ang atongan ni hasya kanon. Todi nakpamatakta, jala ikumulak dumusi to di bata, ala ibanado na puna ngulut taon. Damang dinang dongan sa porsyaon siyan turpu jami taon, riko situtudu idauta, songo dia parsitutuon ni pawirang Elia, songo naposo ni debata na marhuwas siya na sarohana. Hajonokon na to debata, soy nama dingganda. Ido ubahin di parsitutuon nai, nasa nanidok na, gabilos majerido, nasa na pinangidohon na, nasa na tinayakon na, di pasaut di patado, hobarto partikyan na. Dang arong nagabi pargasipan di guru si Elia, tung sa halat na porsyado ibana. Jala di parujungan di pagkawasyon na, takas do taboto ya ibana, dang mga rupi hamatian, alay tahe na manaik do ibana, tusurgo di bahid di bata. Ato nga hama na nang siremangot ta di bagasatikyon. Ima, asa tanapunahon ma, pangalaho, hanguluan, hadirion ni si Elia. Asa gabi akka halak na porsiya hita. Halak Kristen na marsitutu porsiya di bagasan gohar ni Tuhatta Jesus Kristus. Mulutong pero ragam niya kahamolon so namasa diwujui. Maul daputan mangan ng minum jala songon na makilala hita dangarong bidongatta sila madaw sudin sa kita gabi songon na pujung sa halakta marhito di paigot tita, asa marhapurusan holat tu di bata. Ditongos di batado pirong sigak, lahu marbuduhon guru ni si Elia. Ditongos di batado ina na balo, nabugusi, lahu mangalihon, mangan na posona, marhiti huwaso ni di bata. Lapatan na, siya naso hapikiratta, sa iido di patungon di bata tu hita. Dangluason na hita marmara, dangluason na hita mati ala ni hapur suhotay. Alay, sa di patungod di batado huwasona, ima huwaso na panguluh kita asa sonang ngulut taon. Namangihut tayo da sa nonima, dang hora majakon huwaso hanguluari hita di ngulut taon. Alay hita pe, tarjuru lahom mabuan, huwaso hanguluan na siyad di bata tuaka dongata jolma. Songon si Eliai, ditangyak ko do danak na matay asa mulak mangulu. Asa hita pe,
naing mamardingot pabua pajota ima mabuan hanguluan. Ima ragami kaulaon nawe parohon hadingganon hadamion gokla siroha hasadaon di tunga-tungani ngulut taon idu tadani halak na mabuan hanguluan di tunga-tungani nguluna. Buha asa sudi jolma na di humaliak tay buira mikkel marla siroha mamuji kuardi Tuhani. Dak sa tumatanges binasida mamikiri akan surat di bagasang nguluna. Alibuha taihi asa minar buhina togu haporsyon na dohot pakirimon na lamtakasi ba na manadda wanso hasitongan dohot hagogoon na dipata. Nilanaing manyan hita marhiti akkahata natahatahon ni gabi hata manang padohan na makorhon paso-paso tuwaka na ubigisa. Hata na parohod dami lasiroha doragam na kanadinggan songon na hinatahon ni si Elia. Hata na din kaddo na pinasahat na. Hata na panguluhon. Hamakarongan sa porsyaon di bagasan guar ni Tuhatta Jesus Kristus. Nakpidang buhi hita pahihujol masya kamatian. Songon na binahin ni si Elia. Alay na buhi do hita mabahijol may. Makilala hinasonang ni ngulun. Nakpegudang hamolo di nguluna. Uju di jakon na sida Tuhatta Jesus di bagasan nguluna. Asa naing maniya kita marhiti-hiti hata pabahenan ng sudi akan natawlahon ni tuduson songon ubat may natuk mangubati natuk panguluhon natuk mangalihong gogo tuwak ka na marsahit di partordion na marsahit di bagasan parwahon na marsahit di tuwangatongan ni pamatang na akan na marsak rohay gabi sumuang dihilala ibana di bagasan nguluna. Di si matakas pabuah hita nang makilala makanguluhon jala mabuan huwaso ni dibata di tunga-tunga ni nguluhon. Tuwaka halak nagali, tuwaka na sobo somarama sobarina, tuwaka ina na balo, tuwaka halak na mangidu ragam ni pangurupion, tusido hita di tongos dibata, laho pahicahon ngulu na sida. Atong tapujima guar ni Tuhatta di bata Jahuba selehon hanguluani Tuhatta Jesus Kristus selehon haluani na puna huwaso hanguluan hasangapon rudi saliling nililing na marhiti-hiti todina todo berbadia na totong mangarapoti hita. Amen. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata hodo na puna huwaso hanguluan na panguluhok kami siyan ragam niya ka na masa di ngulo namyon. Sa patugo mahaporsyon nami, makapusi huwasom na sumurungi. Pay baru roha na pikiran na ibi. Jalapaki mahami songon na posom pamirang Elia. Laho patupahon, ragam niya ka na ringgad di ngulo nami. Mabuan, huwaso hanguluan. Asa daputan hasonangan ng lasiroha, diyak ka na humaliak kami. Atong jalo matayin namyon, di bagasan Kristus Jesus Tuhan si Panguluhami. Amin.